Salam tabik bahasa semua. Kita datuk benum dak berita Iban TVS pukul 7 lemai. Begulai aku Priscilla John, kita terus ngagai isi berita. Manggai bak tahun 2025, Universiti Teknologi Swinburne Kampus Sarawak dekatnya di Palan Pelajar Tinggi Antarabangsa di Malaysia. Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg Madah ungkup tujunya perintah udah ngungkup ke lebih 50 juta ringgit dikena ngangkat ke kampusnya. The state government, through Yayasan Sarawak, is working closely with the university to turn it into a leading institution of higher learning in Malaysia by 2025, and we are working to develop it into a world-class campus in Kuching with a capacity for around 5,000 students and research ecosystem that links closely with Swinburne Melbourne and is aligned with the state government priority areas. The state government, together with Swinburne Melbourne, through shared capital raising, is investing over 50 million ringgit in upgrading the campus to create a world-class facility for the benefit of the students. Projek tek diperjalai ke Kenyau 2020-nya di Sadan Tembok dalam tempoh 18 bulan ngau nyediakan perengkah guna bertikas antarabangsa ngagai nemiak menua tok ngau nemiak menua luar. I'm very impressed with the upgraded teaching facilities that have been shown to me and also the common areas, and look forward to visiting again to see the completed accommodation, student hub, student dining, and the Borneo atrium space over the next 18 months. Komiti Mutar Kepenusah Ngenyat bagian JPBB Bintulu mutus ke mesti persa COVID-19 sebedau tamak ke zon Bintulu tidak teriat kelima nyentuk 18 April tu. Aturnya diambil berindi hari mayuh penambah kes positif ketegal pemindah mensia hari luar ti ngujung ke ngerampit community enggau bapalan endur gawak. Chairman JPBB Bintulu Kemegak Presiden Bagian Bintulu J. Aman Luat Madah, JPBB Bintulu meramu dekat semua orang ke tamak zon Bintulu berperasa COVID-19 dalam tempoh 3 hari sebedau mindah. Koya pemutusnya dekat dijadi ke Sukung maya minta permit polis bak peminta merakak pelilia. Tajak pihak dekat di Kemenar ungkup sidak terbisik ke buah berat, tamak ke Bintulu bakal atur pengawal ngau hospital tak ke pengawal pemati tang mesti bisik dokumen Sukung ngayan ke bisik ke buah pejalai. Nangkan kenya ungkup sidak bak baruh kategori sebis tak berguna ketegal pengawal di Bintulu dekat debrek penenduk ianya pemutus persa COVID-19 sah dalam tempoh 2 minggu. Raban Polis Merin PPM Wilayah 5 Sibu mujur ngerampas air bisa engkau insap berungkus urung 21.5 juta ringgit. Tu berindi hari unit Operation PPM maya berjalai ke op kontraban pengudah ngetan sebuah tungkang bak tebiang Tasik Tanjung Kunyit Batang Rajang maya 12 Mac nyen tadi. Komisioner Polis Sarawak Madaka ungkusnya pemadu besar ke dirampas di Sarawak semanjai tahun tu. Dalam persa urung 12.40 tengah harinya, raban operasi udang ngantik lebih 10 jam. Tang nada sikut datang ngaku ngempu tungkang serta kuntinanya. Ku ia madah, raban operasi udang ngerampas kapal ngau tungkangnya serta ngetan 6 ikut peranak Indonesia. Nyengkawum sikut induk ke berumur antara 22 tahun nyentuk 29 tahun bak kapalnya. Semua barang ke dirampas dianggar ke berungkus RM30,137,383.24. Nyengkawum aib bisa insap kapal tungkang ngau 35 kuntina. Kes ditasat berbaru Seksyen 135-D Akta Kastam 1967. Sepenyampau 2.9 juta ringgit pampas duit diserah ngagai 144 ikut penerima dikena berjalai ke pengawal pemansang di Matu. Sapiat Kepala Menteri Datuk Amawang Tengali Hassan Madah, projeknya mungkur pengawal ngagak jalai Sungai Pasien Matu, Jambatan Batang Igan, Kuala Igan, jalai Sungai Bidut, Kampung Tutus, Kampung Sebedil, Kampung Bungan Kecil, Mukah, Pakej A ngau Pakej B.
Ko awan tengah madah perintah seruran ngigak cara mai pemansang bak kandang menua pesisir ke guna negeri ngau pengelantang rakyat. Perintah megak seruran bebenar dekat ngulih ke penatai pemisik di manah agik ke pemansang bak kandang menua pesisir. Ko yang madah mayu macam projek pemansang infrastruktur tek di kebenar ngau benung di Peramu bak baru gabungan Parti Sarawak GPS tek bertuai ke Datuk Petinggi Abang Johari Tun Openg. Pengenbai berita kebukai. Program Info on Wheels atau ke IOW inisiatif UPS Pemadah antara sitik platform ke berguna dikena meransang mensia mayuh ngeregister tucuk vaksin COVID-19. Tu sebagai cara dikena berkongsi ke penerang tentang vaksin ngagai komuniti ngambil kena munggau siliak penerang kedebai perintah datai ngagai rakyat. Kawan Kunsil Negeri Adun Meradun Datuk Ding Kuong Hing Mada, program IOW ia megak dikena nyadung penerang kebetul ngagai rakyat tentang pengerembai berita pemadu baru, kelebih lagi ngagai peranak menua pesisir. Ia maksud ke jakunya maya ngulu program IOW ke diatur UPS Pemadah Pelilih Meradong di Bintangor Mayari 3. Nangkan kenya ia ngelalau mensia mayuh di Pelilih Meradong, ngambil ke lengkas ngeregister tucuk vaksin. Tu ketegal vaksinnya berguna dikena nagang pengelekai COVID-19. Tikas berampit arti COVID-19 di Malaysia terus ngayan kenurun lebuh manggai tikas 0.93 kemari. Tajak pihak bisik 8 negeri ngerikut ke arti ngelui pukul rata nasional. Data ke dikunci Direktur Pengerai Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah bak laman Facebook sehari tu mantai ke faham ngerikut ke persa RT pemaduk tinggi ingau 1.17 ditangkan ke Melaka 1.09, Kelantan 1.08, Kedah 1.05, Sarawak 1.03, Pulau Pinang 1.02, Sabah 0.96 serta Johor 0.96. Tang tajak pihak datanya ngayan ke tren berampit COVID-19 mengka nurun ngau kes ninteng hari oleh mangai 2 lumur bak bulan Mei entek sema RT nurun ngagai 0.8. Persa RT batikas berampit ianya sekedar orang te oleh kena rampit hari sitek kes positif. Majak nurun tikas persanya majak kurang di pelabak ke kena rampit bagi setiap kes positif. Ambil ke contoh entek persa RT ianya 1.5 tok retinya sitek kes positif oleh ngerampit siko orang atau kedua orang kebukai. Persa RT menua nambah ngakai 1.0 maya 25 Mac berindia hari tren penambah kes ninting hari maya hari minggunya tang nurun baru kenyau 5 hari teudah. UPS Menteri Perengkah Pengangkut Sarawak MOTS ngelancar pelin anti makai suap Organisation OACP 2021-2025 saritu. Pengawaknya dipenyadi Datuk Lee Kim Shin bak Palan Convention Borneo Kuching BCCK. Koya madah pelin tok mekong hagai 4 bidang besar ianya atur pengawak projek ngau pengawak pansik, perkara wang, pengerja pengawak serta pengawak pekerja. Tok nyengkawum 4 strategi, 5 objektif ngau 48 pelin tek mungkur 11 inisiatif timpuh pandak ngau 38 inisiatif timpuh panjai. Anti-corruption alone is not enough. What is important is good work ethics. And our performance by the public is assessed based on our efficiency and effectiveness in delivering the goods and services to the people and the society at large. Berbaknya OACP to hasil kerjasama MOTS dengan workshop te udah diperjalai ke kena 16 nyentuk 18 Disember 2020. So that we can simplify the process. When the simplify the process, then it takes shorter time, then we can be more efficient. If we have a long list of processes to go through, I think that is one of the causes of our inefficiency, in the government service. Sama bisik data ianya Menteri Perengkah Pengangkut Datuk Dr. Jerib Susil, Sekretari Menam MOTS Datuk Len Bangit serta Kebukai. Nakat toja dulu berita ibat lemah itu seruran jaga pengerai engkau pengelikun diri hendak ngira dini yalai kita diau. Engkau tu aku madah ke diri mupuk dulu. Terima kasih.